Hola amiguito, vamos a escuchar los sonidos de los animales. ¿Cómo hace el búho? ¿Cómo hace el búho? ¿Cómo hace el mono? ¿Cómo hace el mono? Muy bien. ¿Cómo hace el gallo? ¿Cómo hace el gallo? ¿Cómo hace la abeja? ¿Cómo hace la abeja? Muy bien. ¿Cómo hace el oso? ¿Cómo hace el oso? ¿Cómo hace el pavo? ¿El pavo? ¿Cómo hace el guacamaya? ¿El guacamaya? ¿Cómo hace el lobo? ¿Cómo hace el lobo? ¿Cómo hace el pato? ¿Cómo hace el pato? Muy bien. Búho, mono, gallo. Muy bien. Oso, abeja, pavo, guacamaya, lobo, pato, pato. Muy bien. Será hasta la próxima, amiguito. Vamos a seguir aprendiendo los sonidos de los animales. Bye.